Hai guys, selamat sore, selamat malam, selamat pagi, selamat siang, kapanpun Anda menyaksikan video vlog kami ini. Sekarang kita mau on the way ke bypass Prof Mantra bagian dangin-danginnya, Klungkung, acara ngotonin. Jadi kita sekarang mau nyanyi di acara ngotonin. Aduh. Nyunganga nyungigi gigi bunga nyekut batu de pragat ngajengit ne iluh lebihan cemburu. Cie, cie, cemburu. Di samping Anda siapa? Kepo. Kepo. Ada di samping dari sesepuh dari Blambangan, silakan. Brambang. Aduh, patih anu am ngono. Nggih, tiang Ki Demang, tiang. Ki Demang. Ki Demang maksudnya. Iya. Siap, tiang Ki Demang. Antuk artinya Ki Demang itu. Tanggal 19 tuh raga harus nganggo konsep baju. Apa konsepnya? Apa sih mau indah? Meli biu di Batukan, Dik. I love you, Dik. Ya. Pesu Blambangan. Ngaturang suksma, suksma manah banget, matur suksma dahat niki ring sang sane ngadepé karya ring mangkin Bapak Komang Widana. Suksma undangannyane niki sampun ngundang titiang ring rahina mangkin untuk memeriahkan acara ngotonin dari anak tercinta. Titiang ucapkan selamat dumun, dumugi ngamangguhin kerahajengan dan tuas tangan. Putra napi putri niki? Putra. Nggih, dados putra sane suputra, nalar dados anak yang sukses nanti, sehat selalu, rahayu sekeluarga niki. Ada selingkuh. Asik. Yang di kamar mandi, Mas. Dan nakal. Bangkung ngamah gula. Ayo. Nyanyi sama-sama, boleh. Pocol beli, sesai-sai ngucap sayang, nanging né jani besik parama bukti. Oh, saja buka sesenggaké, layahé tan patulang, aluh beli mopokin tiang. Yén mula ulian beli megatin tresna tiang, misadia tiang kal nerima. Pocol pidan beli majanji. Selfie lo, Dek, sik, sama. Ya, suksma. Ampun, ampun, ampun. Camping mana? Ya, ngamen, ngamen. Ngamen, ngamen aja. Iya, mau Dek Uli. Sing kan, tumben yang lewat, lewat. Yuli, mau Yuli, lewat Yuli. Ya, sana jauh. Sama mau Dek Yuli. Tahu kan? Ayo sini. Untung belum. Tetap jalan. Eh, kan sudah yang kirim. Iya. Oh, itu yang dicek berarti berapa orang yang ngajak teman sana, sana? Mula duluan jalan. Oh, nggih. Nggih, ngiring, ngiring, nggih. Nggih, nggak usah ada diantar. Suksma, Pak. Dek. Oke, sekarang kita pulang, sudah selesai nyanyi. Capek. Besok kita goes to Negara dan Gianyar. Astungkara jobnya lancar ya, guys.